Kei te kōkiri tonu te iwi o Ngāti Porou i wā rātou whakahē e pā ana ki te whakaaetanga atu a te kāwanatanga kia haramai a Petrobras ki konei keri haere ai i te papamoana o Raukūmara. Ko te karanga a te iwi kia hui tahi rātou ki a Gerry Brownlee kia rangona ai ō rātou anipā. I guess so that when we, we, we do intend to keep the pressure on the government, we do intend to have that, to keep doing that. It's important to do that for our mokopuna. Kotahi te whakaaro e whakakotahi nei i ngā hapū o Ngāti Porou. Ā, mēnā ka, ka pai, pai tini katoa ngā kaumoana, o ka, ka mate hoki mātou o te kāinga. Kei te kōrero a Ani Huriwai mō te kawenata kei waenga i te kamupene o Petrobras me te kāwanatanga E whakaae ana kia karia te papa moana o Raukūmara. Ko te te tono ki a Gerry Brownlee kia hoki, kia haramai ki roto o Ngāti Porou, ā, ki te kōrero tahi ki te iwi, ki ngā hapū, ā, o tēnei takiwā, kanohi ki te kanohi, ā, nā te mea kāre nō mātou ko kite i a ia, ā, koira te, te karanga ki a ia kia puta mai i tana rua. ā, ka hui tahi ai ki te taha o ngā whānau me ngā hapū. Hei tā tētahi māngai nō te tari a Gerry Brownlee, kua oti kē ia te hui ā-kanohi atu me ngā rangatira nō ngā iwi o Ngāti Porou me Te Whānau a Apanui i tērā marama. Nā reira, kua tau kē pea tērā tono. Engari hei tā Rikirangi Gage, ko te pātai, Kei hea te whakautu a te Minita? Nā, kei te tatari mātou mō tētahi reta. Ko tana whakautu mai, ā, ka tukuna mai he reta ki a, ki a mātou, ā, hei whakautu i ngā, i ngā āwangawanga, ā, i kōrerohia mai e, e ngā hapū. Ahakoa kua tū kē tētahi hui ki Te Whanganui-ā-Tara, ko te hiahia a ngā hapū, kia tūtaki ai rātou ki te Minita, kanohi ki te kanohi. Hei reira whakatakoto ai rātou i ō rātou nawe ki mua i te aroaro o te kāwanatanga. Te tikanga, āe, me whakakore, ā, ki te kore taea, o me kimi he hua, he aha ngā hua, ā, kei roto i tēnei, ā, kawenata, ā, mō te hau kāinga? E whakapono ana Te Whānau-a-Apanui, he take tēnei ehara mā rātou ko Ngāti Porou anake hei kōkiri, engari he pānga ki te motu whānui. Ko te mea ki a mātou, kei waho tonu, kei runga i tō mātou kāpata kai te autai a mahi e mahi nei. Engari, ko ngā raruraru, e ka pā ki te motu katoa. Nō reira, ki a au, mā te motu anō e hāpai tēnei kaupapa. Ka tū anō tētahi hui i runga i tēnei take a te marama e tū mai nei, me te kōrero e kore ngā whakahē e mutu i konei. Irina Smith, Te Karere.